Mwadzuka bwanji mmawa uno? Nyengo yozizira ipitatu mmawa uno, komabe masanawa kufunda kwambiri madera ena chifukwa kuti kumadera ambiri kukhala kwa dzuwa ndithu. Zikhala imwe ifo mdziko muno fika mphepo zomwe bwesa zochepa kuyimisa madera ambiri kuzikhala kwa dzuwa ndithu, komabe usiku ndi mabanda kucha kuzikhala nyengo yozizira. Oti mmawa uno kwazizira ndi madigiri 17 madera ambiri amphepete mwa nyanja, 13 ku Blantyre, ku Zomba komanso ku Mulanje. Nyengo yozizira kwambiri kuyembekeza ku Lilongwe, ku Mchinji, Kasungu komanso ku Dowa ndi madigiri 10. Dzuwa tilembeze mmawa uno madera ochuluka a chigawo chakumwera, mphepete mwa nyanja, chigawo chapakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Nyengo ya dzuwa chonchi ikhalaponso masanawa madera ochuluka a chigawo chakumwera, pakati, mphepete mwa nyanja komanso kumpoto kwa dziko lino. Kutenthatu masanawa ndi madigiri 32 kwa Ngabu ndi ku Nsanje, 31 madera ambiri a mphepete mwa nyanja. Nyengo yofunda pang'ono kuyembekeza ku Mzuzu ndi ku Rumphi madigiri 25. Ndikafika usiku uno madera ambiri tembengo yopanda mitambo komanso kuyizira ndithu, choncho pakuyenera kuvala komanso kufunda mokwanira. Patali pano zengo zomwezi, tsiku labwino.